Ah!
Täiega võimas oli, see rada meeldib mulle. Raske oli. Ja palju õnne siis? Mida? Saaks see kolma tõrju? Jah. Lõpub neid siis? Ikka sidur, jah? Ei, no meil sidur, jah? Nüüd on väga. Ära filmi, ma ei oska. Minu on väga selle. Login siin ma vist oli või? Alpin siin ma vist oli. Kärast siis minu on väga. Mina mõtsin, et nõustab, kes sulle. Oli raske, oli vaidlusi, oli proteste, aga kolmas. Tuli lihtsalt tulivad selga. Ühe paugu pani ära ja siis kuusi.